Obiecałem wam niespodziankę, nie? No to proszę. NASA. Centrum Kennedy'ego. Tak naprawdę Kennedy Space Center, czyli Centrum Kosmiczne Kennedy'ego. Mega cieszę się, że tu jestem. Chociaż czuję się bardziej jak w parku rozrywkowym. Zobaczę, co tu można zrobić. O, sklepik z pamiątkami. Chętnie mogę tam się udać. O, tam rakieta jest. A raczej parę rakiet. Fajnie, fajnie. Teraz weszłem do budynku, gdzie są różne sprzęty z misji Marsa 2020. I tutaj mamy łazika. Nie wiem, czy dobrze widzicie, bo to jest dosyć ciemno, ale robi wrażenie. Tutaj jest inny łazik, chociaż nazywane to jest bardziej laboratorium. Tutaj kiedyś był jakiś helikopter, ale już go niestety nie ma. Tutaj kolejny łazik. A tutaj to satelita chyba. Z bliska no to wygląda zupełnie inaczej niż jak się widzi w telewizji, w wiadomościach. Weszłem do sklepu z pamiątkami. Tutaj macie różne pamiątki z planetami. Tu macie Ziemię, to pierwsze nie wiem co to jest. Dajcie znać w komentarzach, jeśli wiecie. Tu ponoć, że to Jowisz. Tu macie konstelację gwiazd. Tu Wenus, o dziwo jest większy od Jowisza, co nie ma w ogóle sensu, bo Jowisz jest największą planetą. Tutaj macie dwa modele Marsa i dwa modele Księżyca. A tutaj możecie sobie kupić meteoryta. Tutaj chyba najtańszy za $625. Później macie inny za $1250, kolejny za $3700 i najdroższy za $4375. Nie sądziłem, że można kupić takie rzeczy, no ale jestem przecież w centrum Kennedy'ego, więc jak się ma pieniądze, no to można, czemu nie? A tutaj jeszcze macie modele rakiet. Ten sklep jest dosyć duży, dlatego będę się streszczał. Patrzcie na tego łazika, ale wielki. Jakbyście chcieli zdjęcie tutaj, no to kosztuje $30. Ło, patrzcie, z bliska ta rakieta robi jeszcze większe wrażenie. Ale gigant. Ale powiem wam, że nie wiem, czy to jest prawdziwa rakieta. Jak dla mnie to bardziej
zwykła statua. No przecież. Czysty kamień. No, selfie raczej też sobie nie zrobię. To jest ogromne. Dobra, idę dalej. Tutaj macie Astronaut Training Experience, w skrócie ATX. To jest taki symulator, jakbyście byli na Marsie. Ale niestety to trzeba wykupić z wyprzedzeniem. Ja nie wykupiłem, więc niestety nie uda mi się tego zrobić. Szkoda. Tutaj jestem przed Shuttle. Z tego co zrozumiałem, to jest taka mieszanka rakiety i samolotu. Ciekawe połączenie. No, a tu busik dla astronautów. Tutaj jestem w innym sklepie z pamiątkami. Musicie wiedzieć, że tutaj nie da się niczego kupić za gotówkę. Wszystko kartą. A wiadomo, że jak się coś kupuje kartą na innym kontynencie, no nie tylko w Stanach, no to zostanie ściągnięty także dodatkowy procent, dodatkowa opłata. Więc jakbyście chcieli coś kupić, to najlepiej wszystko w jednym sklepie. Rasa porządnie, no. Dobra, wezmę chyba sobie taki busik darmowy do Atlantisu. I tam jest muzeum, no i też jakieś rakiety. No więc pójdę to zobaczyć. Tutaj to wygląda jak takie centrum operacyjne albo kontroli, ale tak naprawdę to jest takie kino, w którym opowiadają różne rzeczy związane właśnie z NASA. O, tam macie znowu łaziki. Tym razem te z pewnością są prawdziwe. Inaczej by tu nie stały. Tu kolejny. O, a tutaj skafander. Astronauty. No, tu mi się bardziej podoba, bo tu się bardziej czuję w nasie. Na początku to był taki park rozrywkowy i ciekawego tak naprawdę nie było. Parę atrakcji, których trzeba było zarezerwować, przepraszam. No, a tutaj pierwsza rakieta, tutaj druga rakieta. Robi wrażenie. A tutaj jeszcze trzecia. Ta chyba jest największa. Robi to wrażenie dla mnie. O! Ale wielkie.
Tutaj jest też jeszcze jakaś mini rakieta. Nie można wejść chyba. Ale zdjęcie obok sobie można zrobić. Tutaj macie wewnątrz kapsuły. Dosyć ciasno. Niestety. Dobra, idę dalej. A tutaj mamy vana astronautów. Astrovan. Tak wygląda wewnątrz. No i tym vanem musieli dojechać do rakiety. Tu mamy jak pilotowali wewnątrz, już w kosmosie. Z grawitacją musiało im być ciężko, no naprawdę. Łatwo nie było. Jak tak teraz patrzę, to no, chyba to wszystko to jest jedna rakieta, tylko porozdzielana. Bo ja myślałem, że to jest tył rakiety i że później jest kolejna rakieta. No, chyba tak jest. To jest jedna rakieta. O! Tu jest przecież czubek, sam początek no rakiety, a tam nie było. Więc to na pewno jest tylko jedna rakieta. Teraz weszłem do takiego muzeum i tutaj jest cząstka księżyca. Nie wiem, czy widać dobrze. Ciekawe, choć nie rozumiem, czemu wsadzili go w taki trójkąt szklany. Nadal w muzeum tutaj jest jakaś kapsuła. Wygląda trochę na zardzewiałą. No ale to nie ma co się dziwić. Taka zmiana temperatury nagle. Patrzcie na to. Wiewiórka jedząca sobie. Nie wiem co tam, no chyba orzeszka. Ale czemu ona jest w śmietniku? Śmieszny pomysł ma. Cześć! Tutaj mamy rakietę Atlantis, która wróciła z kosmosu na Ziemię. Tak wygląda wewnątrz. Chociaż nie ukrywam, że to też mi bardziej przypomina zwykłą makietkę niż oryginał. Tam też jakaś satelita. Dobra, idę dalej. Tutaj kabina pilota, że tak powiem. Ale za dużo ludzi. Bo dzieci mają frajdę z tego, wiadomo. Tutaj mamy satelitę, ale powiem szczerze, że ta bardziej przypomina satelitę niż tą, którą pokazywałem wcześniej, na początku filmiku. No i już wyszłem z Atlantisu, wróciłem busem na główny plac. Z tego miejsca o wiele lepiej widać rakiety. Patrzcie, ile dużo ich tutaj jest. Jestem pod wielkim wrażeniem. Dobra, widzicie już, że się ściemniło, więc już nie jestem w NASA. I
Teraz pytanie, czy polecam. Wiecie, zależy to, co lubi. Szału nie było, ale źle też nie było, więc spoko. Jeżeli byście chcieli się udać, no to ja akurat pojechałem sobie liftem. To kosztuje z centrum miasta między 75 a 80 dolarów w jedną stronę, więc trochę to kosztuje, ale taksówką to byłoby jeszcze drożej, ale możecie też sobie pojechać autobusem. Bus walking today? No, thanks. Yeah, can you give me a scooter? I'll pay you. Thanks. Aha, ważna rzecz. To był mój ostatni odcinek w Stanach Zjednoczonych, bo jutro niestety już wyjeżdżam. Ale zamierzam zrobić jeszcze jeden odcinek, w którym bym odpowiadał na wasze pytania, więc walcie śmiało w komentarzach. Jeśli filmik się podobał, to zostaw łapkę w górę, udostępnij. Nie zapomnij też zasubskrybować kanału i włącz dzwoneczek. No to cześć.